kaabril tamm, WRC, kõik jutud. Rõtti! Kibu laab ka sõitma, vaata. Kes tule ära maab? Oi. Ja start oli hea. Ja läheb. Tai tu. Voks me. Praegu siitest. See vend. Hästi, jah. Oi, see paab järgi taule. Ja seal on mul vend. Tule arvestada. Ah? Ma ei arvesta. Toda praegu. Ei arvesta praegu. Vaata, ta ilus. Ilusat autot. Ei ole ilus. Samarad on ilusid. Joo. Seebi kard. Nohu või? Jaa, pigem tahab jõuda. Ma ei tea, mul pole nohu kunagi olnud. Mis kaabe seal teeb? Läheb. Nägid või? Suupast oli sinist leeki. Ma arvan, ta kasutas nitrot. Mitu turbot on seal vahel oli? Oh, ilus! Ta on veel ilusam. Ta on ilusam. Vaata, lõis super steak. Mis ei ole jõudnud väga. Miks kaabe nii ei sinte peale peab on? Oh my god. Saatid ka välja auto kõrval. Sai ta viit. Jah. Ilus, väga ilus. Mul meeldib see auto värv. See jõu. Ja see kakatribu ruuni kõik. Võla. Robid ka ilmi. Ei, ma ei tea. Sa ilmi? Ei. Robi ole hea sõita selle, sa võid ilmi. Niidi kinni selle. No läheb peal ikka. Kas tõmb käsrid ka? Ei tõmb. Või läks? Sama. Tegija. Ma käsrid. Sääl taga, Samara taga tuli. Oi, kuulsid hääli. Joo. Ma räägin, mis ta rajad oli pandud sõukest tähed. Ei